Hello everyone. Hello grade 7 student. Nice to see you again. Today we continue English in grade 7 Unit 9 after school Part C បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសួស្តីបងប្អូនហាក់ទី7រីករាយណាស់ដែលបានជួបអ្នកទាំងអស់គ្នាសារជាថ្មីម្ដងទៀតយើងបន្តមេរៀនទី9ក្រោយពីចេញពីសាលារៀនភាគ C អូខេ Please open your book all together turn to page 58សម្បត្តិស្ពើរបស់យើងទៅទំព័រទី58ណាអូខេ Today we study section B after school how often but how often បកប្រែថាតើញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាណាបាទញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា Number 1 Tape script 3.9.3 Listen and read think about your answer បាទសំឡេងខ្សែអាច 3.9.3 គេឲ្យយើងស្ដាប់អាននិងស្ដាប់គិតអំពីចម្លើយរបស់អ្នកបាទអញ្ចឹងគេនឹងមានសំណួរសួរយើងនៅកន្លែងនេះហើយឥឡូវយើងអានសំណួរទាំងអស់គ្នាហើយយើងគិតពីចម្លើយរបស់យើងណាអូខេ 1 How often do you go for a bike ride after school តើអ្នកជិះកង់កំសាន្តលេងក្រោយពីចេញពីសាលារៀនញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា A always បាទជានិច្ច B បាទ A នឹងគឺជានិច្ចកាល B នឹងញឹកញាប់ C sometimes ម្ដងម្កាល D hardly ever ស្ទើរតែមិនដែល E never បាទមិនដែលឥឡូវគេឲ្យយើងរើសយកមួយណាណាយើងគិតខ្លួនឯងទៅ Number 4 how often do you do your homework after school តើអ្នកធ្វើកិច្ចការផ្ទះរបស់អ្នកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាបាទរើសខ្លួនឯងទៅ A always B usually C sometimes D hardly ever E never អូខេឥឡូវឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំរើសយកពាក្យថា sometimes ហើយនៅសំណួរទី4នេះខ្ញុំរើសយក always បាទអានេះខ្ញុំឯណាបាទឥឡូវយើងមើលពួកយើងវិញអូខេ continue Number 2 How often do you go a walk after school តើអ្នកទៅដើរលេងកំសាន្តក្រោយពីចេញពីសាលារៀននឹងញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា A always B usually C sometimes D hardly ever E never Number 5 How often do you go fishing after school តើអ្នកទៅស្ទូចត្រីញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាក្រោយពីចេញពីសាលារៀន Always usually sometimes hardly ever and never អូខេឥឡូវសម្រាប់សំណួរទី2ខ្ញុំរើសយកពាក្យថា hardly ever ស្ទើរតែអត់ដែលទៅទេណាហើយសម្រាប់ទី5ខ្ញុំរើសយកពាក្យ hardly ever ដែរបាទជាង hardly ever មានដល់ទៅ2ណាបាទអូខេ continue Number 3 and number 6 How often do you go for a swim after school តើអ្នកទៅមុជហែលទឹកលេងក្រោយពីចេញពីសាលារៀននឹងញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាណា Always usually sometimes hardly ever and never Okay and number 6 How often do you work for your parents after school តើអ្នកជួយធ្វើការងារឪពុកម្ដាយរបស់អ្នកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាក្រោយពីចេញពីសាលារៀន Always usually sometimes hardly ever and never អូខេឥឡូវសម្រាប់ខ្ញុំ for me
Question 3, I choose never. I never go swimming because no lake or no river in my village. Bạn nó cái lại trong admin đừng lê đi có admin bằng đề. I live in the forest. Bạn trong rừng trong prey nè. Ok. សម្រាប់សំណួរទី 6 ខ្ញុំរើសយក always បាទគឺខ្ញុំតែងតែជួយធ្វើកិច្ចការផ្ទះណាបាទពុកម៉ែរបស់ខ្ញុំអូខេឥឡូវបន្ទាប់ពីយើងនេះហើយឥឡូវយើងមកគិតឥឡូវសម្រាប់យើងវិញណាឥឡូវយើងគិតគេឲ្យយើងគិតអូខេ lesson and read and translate with me ឥឡូវអានបកប្រែឲ្យនឹងស្ដាប់ជាមួយខ្ញុំអរគ្នា Tab script 3.9.3 Are you busy after school តើអ្នករវល់ឬទេក្រោយពីចេញពីសាលារៀន How often do you go for a bike ride after school តើអ្នកជិះកង់ដើរកម្សាន្តលេងក្រោយចេញសាលារៀនញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា A always B usually C sometimes D hardly ever E never បាទខ្ញុំបកប្រែឲ្យពីលើមើលណាបាទ A គឺជានិច្ចជាកាលបាទ B គឺញឹកញាប់ C sometimes នេះគឺម្ដងម្កាលhardly ever ស្ទើរតែមិនដែលហើយ never គឺមិនដែលសោះឥឡូវខាងក្រោមខ្ញុំបកប្រែទេលេងអានម្ដង 2 How often do you go for a walk after school តើអ្នកទៅដើរលេងនឹងក្រោយពីសាលារៀនញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា A always B usually C sometimes D hardly ever E never 3 How often do you go for a swim after school តើអ្នកទៅហែលទឹកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាក្រោយពីចេញពីសាលារៀន A always B usually C sometimes D hardly ever E never Okay continue our lesson 3 How often Oh sorry Number 4 How often do you do your homework after school A បាទកន្លែងនេះបកប្រែសិនតើអ្នកធ្វើកិច្ចការផ្ទះរបស់អ្នកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា A always B usually C sometimes D hardly ever and E no never sorry Number 5 How often do you go fishing after school តើអ្នកទៅស្ទូចត្រីញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាក្រោយពីចេញពីសាលារៀន A always B usually C sometimes D hardly ever and E never Number 6 How often do you work for your parents after school តើអ្នកជួយធ្វើការងារឪពុកម្ដាយរបស់អ្នកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា A always B usually C sometimes D hardly ever E never អូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីអ្នកទាំងអស់គ្នាបានអានហើយនឹងបកប្រែរបស់ជាមួយខ្ញុំហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏បានរើសចម្លើយរួចហើយឥឡូវយើងចូលមកចំណុចទី2 section number 2 Answer the questions about you បាទគេឲ្យយើងឆ្លើយសំណួរអំពីខ្លួនយើង Write your answer in your notebook សរសេរចម្លើយរបស់អ្នកចូលក្នុងសៀវភៅសរសេរអូខេឥឡូវយើងមើលរូប 1 2 3 4 5 អូខេ never hardly ever sometimes usually and always បាទ always never គឺ0ពិន្ទុណាបាទ hardly ever 1ពិន្ទុsometimes 2ពិន្ទុកន្លែងនេះ usually 3ហើយ always 4
ok cái số tha what is your score ta mùi ná chi bình tụរបស់អ្នក add up your point បាទលើដាក់ពិន្ទុរបស់អ្នកឡើងណាបាទ always 4 usually 3 sometimes 4 hardly ever 1 and never 0 now add your score are you busy after school ឥឡូវយើងមកពិនិត្យមើលចម្លើយខាងលើរបស់យើងបានរើសមួយនេះ okay now add your score បាទឥឡូវដាក់ពិន្ទុរបស់អ្នក Are you busy after school តើអ្នករវល់ឬទេក្រោយពីចេញពីសាលារៀនអូខេឥឡូវយើងមើលសំណួរទី1គេសួរថា How often do you go for a bike ride after school ខ្ញុំយក sometimes អញ្ចឹងខ្ញុំបាន2ពិន្ទុ Number 2គេសួរថា How often do you go for a walk after school ខ្ញុំដាក់ថា hardly ever គឺខ្ញុំបាន1ពិន្ទុណាចំណែកលេខ3 number 3គេសួរថា How often do you go for a swim after school តើអ្នកទៅហែលទឹកនឹងញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាក្រោយពីចេញពីសាលារៀនខ្ញុំដាក់មិនដែល never អញ្ចឹងខ្ញុំបាន0ពិន្ទុ number 4 How often do you always do your homework after school តើអ្នកធ្វើកិច្ចការផ្ទះរបស់អ្នកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាក្រោយពីចេញសាលារៀនខ្ញុំយកលេខ4 always number 5 How often do you go fishing after school ខ្ញុំដាក់ hardly ever ស្ទើរតែមិនដែលខ្ញុំបាន1ពិន្ទុ number 6 always ខ្ញុំគេសួរថា How often do you work for your parents after school តើអ្នកធ្វើកិច្ចការផ្ទះជួយពុកម្ដាយរបស់អ្នកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាខ្ញុំដាក់ always អញ្ចឹងសរុបពិន្ទុទាំងអស់មកគឺយើងបូកពិន្ទុចូលគឺបាន12ពិន្ទុហើយណាបើ12ពិន្ទុ you are so busy បានន័យថាអ្នកនឹងគឺរវល់គួរសមណាបានន័យថារវល់គួរសមឥឡូវយើងមើលកំណត់សម្គាល់អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចបូកណាអាចបន្ទាប់ពីឆ្លើយខ្លួនឯងហើយរើសយក sometimes never ឬក៏ hardly ever ហើយយើងមើលពិន្ទុតាមនោះយើងបូកមើលហើយយើងពិនិត្យមើលកំណត់សម្គាល់ខាងក្រោម note បាទបើសិនជា if you got 18 to 24 point you are too busy បើសិនជាយើងបាន18ទៅ24ពិន្ទុណាយើងរវល់ណាស់រវល់ពេកហើយណា if you got 12 to 18 point so busy បាទអញ្ចឹងមានន័យថាចាប់ពី12ទៅ10 8ពិន្ទុគឺយើង so busy បាទរវល់គួរសម6 to 12 point quite busy បាទកន្លែងនេះគឺពី6ទៅដល់12ពិន្ទុគឺរវល់ល្មមណា0 to 6 point not busy បើសិនជាយើងបានពិន្ទុចាប់ពី6 0ទៅដល់6ពិន្ទុនឹងយើងអត់សូវរវល់ទេបាទឥឡូវយើងមើលនេះអញ្ចឹង12ពិន្ទុខ្ញុំរវល់គួរសមណាបាទអូខេ now read again now add your score are you busy after school 1 sometimes 2 hardly ever 3 never 4 always 5 hardly ever 6 always 12 points you are so busy note 18 to 24 points too busy 12 to 18 points so busy 6 to 12 points quite busy 0 to 6 points not busy okay number 3 how often បាទតើញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា copy the table in your notebook បាទចម្លងតារាងចូលក្នុងសៀវភៅសរសេររបស់អ្នក then write the words on it បន្តមកសរសេរពាក្យទៅលើវាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំឲ្យគេមាន diagram មួយវាបញ្ជាក់អំពីភាពញឹកញាប់ណាទី1គឺគេដាក់ never បាទ never ហ្នឹងគឺ 0% គឺមិនដែលសោះ 10% នេះគឺ hardly ever បាទម្ដងស្ទើរតែមិនដែលធ្លាប់តែស្ទើរតែមិនដែលណា
hay 30% ní chập bị đọc mà 30% cứ 3 time đo mà cao và chập bị 30% mà 85% 30% to 85%. Oh, sorry. 85% to 100% always. And usually 30% to 85%. Bạn. Chứ cái này như cứ mà đầu mà nhật nhọp đấy, bạn nhật nhọp vì một đôi chuyện này kỳ bạn té vì nhật nhọp. Ok, lấy dân cho chúng tôi chị 7. Lấy dân từ xe tà ráng nó cho không xịp hơi rồi bỏ dưỡng. Write, think, and for and write your own quiz. Bạn cái oi dương thích đòi luôn dương và tay này cái này ní dương thích luôn dương các bạn dương từ xu một thiện vào dương các bạn này là dương thích luôn dương dần. Ok cái số tha are you busy after school ta nè rồi lấy là dương sạ mà luôn dương nè. Ok how often do you read book ta nè ăn sẽ phơi nhật nhọp nà là thích mơ luôn anh thôi nè bạn. Number 4 how often do you walk to school ta nè đa từ salary nhật nhọp nà hay dương thị do thầy nè 200 bình đất mơ bình tụ đăng luôn ai nhảy. Number 2 how often do you go to bed late ta nè chỗ đi dứt nhật nhọp tế bà nhật nhọp phần này nè bà dương thị mơ thường tới. Number 5 how often do you eat breakfast at school ta nè hôm happy breakfast salary nhật nhọp phần nè. Ok continue. Number 3 how often do you go to school late ta nè tờ salary dư nhật nhọp phần nè. And number 6 how often do you review lesson before go to school ta nè rầm lật mi riêng muốn về tờ salary nhật nhọp phần nè. Bây giờ dừng rơi mưa luôn ai hãy dừng bộ bình tụ mưa nè đôi dừng đang sạp hãy và xin chỉ ở vế cứ buồn bình tụ usually 7 sometimes pi ne hardly ever muối nâng never cứ sồn hay dừng một bộ chủ má hai dừng bình tật bờ đôi bình tụ được hàng lời đấy. Ok lấy bên to pi dừng xua luôn ai hai dừng chồng xua thả tá mất phệ là bao dừng kia rồi vol phần nào cái rồi bị trên bị salary nhưng do tarang hàng lời đó mà xua cái này ask your friend đấy the question mà nhưng do tarang nó mà xua mình phệ là bao dừng hai dừng bộ bình tụ ai kì tá kia rồi vol phần nào và dừng đằng này. Okay, thank you for your practice English with me today. Sorry if I have some mistake. For next video, English in grade 7, Unit 9, Section C. How many people can you find after school? Goodbye. See you later.